Nikigambwa ngu omukazi ogu babandize kumushobyaho na bwanyima nikwo kumuniganiga bakamwitiraho bakasiga bamushweka akatengye aha maisho omu ntebe omu abaire nakorera aha kahoteeri omuri Katete Mbarara. Kyompiire abaire amazire omwaka gumwe ayetandikiireho ka hoteeri omuri Katete ei abainazi bamushangire bakamwita bakatwara obushaho bwe obu abaire nabiikamu sente obundi bakasiga baabunaga aha muryango gwe. Twizire aha shaaha nka ikumi twaza aha yaatuha soda twataaha ku tumazire atukyena kyatuhitsya aha rwizi ku atuhikize aha rwizi sisita we anti omuntu amugira ati okirenda kutuhitsya omuka ati garukayo otaahe anti agaruka akwata omuhanda ataaha naitwe tutaaha hati akasheeshe nanka neiba we since yatuteera atugira ati kwonka shi ati anti waawe ariire okwe kunu katare ekintu kambere na anti omutoka niwe ndiire nawe. Tukatuteera esimu, nteera esimu ye nshanga etariho. Ati muteere eya iba, nteera esimu eya iba eya Moses nayo nshanga etariho. Ngye nti hatakagira omuntu owaakwata aha rwigi reka ntembe nyeyizire. Ku naatemba naahika nshanga abaana bari omu mirimo yaabo ndonda nanka eki ekibaare tuhonde gufuru. Ntaaha omunda timpika omunda naahika omu muryango naateera akatebe n'ekishengye mureeba ari omu nanka egi omu ntebe agarami ashangire ekyenda aha maisho. Mbwenu itwe twahurira twatangaara oba n'ebiro n'enaku z'ebiro bikuru twaza kuza omu biro bikuru ebi. Abantu nitusaba n'okwerinda ahabw'okuba embeera eri omu katete buri omwe weena naatiina. Mbwenu abantu mutugirire embabazi, Katete yo yaaba kubi, Katete kyarenga, buri kwezi niha harimu mayiti nk'ishatu ezi barikwita omu muringo ogu tutakumanya. Obumwe nibababangira ebintu byabo nk'abakazi so nyowe sometimes nindifendinga abakazi omuntu naaba nakwenda obumwe waaba oine eki yaabaire nayenda naiwe oshanga bakoraki bakwitira busha. Abakazi okubiita munonga abakazi nikirugirira enyima oku barikuba batwire nibatambuza ki ebintu byabo ohuriire ahabw'eki nibagira ngu omukazi niwe ow'okwita ahabw'eki batarikwita abashaija nabo abakazi baine kwesootinga. Pooriisi yaareeta embwa yaayo y'enkagiirizi kandi ku yaahikaho yaabanza kubeetoorooza nikwo kuhikirayo abainazi aba batsigire baanaga akashaho na za ID za nyakwitwa etyo nikwo kugumizamu ekasibira ahansi y'ekiti ky'omuyembe ei oburaru bwayo bwahwerayo ekeemerera. Abantu bari omu basiiba omu boona bataine na mirimo nibo b'okwija bakatukora na n'ebi. Hati nooshanga nk'ogu omukazi bamutuzire n'obuntu obu abaire naaba naakora. Omuntu ou waanywana omanye ngu n'oha. Omuntu ou waataasya omu nju yaawe omanye ngu n'oha. Omucondooza omumanye. Oreke kukwata omuhanda okanywana ou waareeba, na nyencakare okagaitaho ondiijo, na nyencakare ebintu eby'okutabura abashaija tukakora ki? Ebyo ebintu n'ebintu bibi munonga. Mumpuriire? Nkaabaire ninshaba ngu pooriisi nari ebitongore byona ebikwataine n'eby'okwerinda tukwatanisize hamwe tureebe oku twakubaasa kutwaza omu kicweka eki. Pooriisi yaatwara omubiri gwa Austin Kyompiire aha kabafu ah'eirwariro erikuru erya Mbarara Referral obwo omuhiigo n'okucondooza abainazi abakozire ekikorwa eki birikugyenda omu maisho. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.